Kita mo na mga idol. Gikan na sa pinakabukid pa mga idol ang kanang tubig oh. So nindot kay diri maligo mga idol kay limpyo kay tubig. Yeah oh. Nindot maligo dira mga idol kay ang tubig niya gikan siya dito sa ibaw mga idol. Lubog-lubog siya mga idol no kay ano pa siya. Nag-uwan manggod pero pag okay ang mga tulo ka adlaw gikan karon mga idol tinaw na kay tubig diri nindot diri maligo mga idol. Minasya pa no ibusay-busay oh. Oh. Ang iyang tubig gikan gid sa igbaw sa bukid. So, balik ko na to ni diri sunod adlaw mga idol pag tinaw na iyang tubig no. Ligo ta diri ah.